Yini yenu bemele bamiselapho ndisajayiva ndingahlonipha uThixo wam naxa mnqolo lwenu. Mandiqale ngokucela uxolo koomama ngaloo nto. Indlela endonwabe ngayo njengoba ndijikeleza apha ndibona nje eli bandla linoomama, chaza eli bandla liyakude. Ibandla engenaboomama abangcwele, hayi noko isidima salo siye sinemali khona kakhulu. Ubona hayi kodwa khona ubalulekisha umntu owanikwa umsebenzi wokuncedisa. So ke yi-ona uba nindinike ixesha lenu as if beningakwenza nina ndiyowenza wenza ngakhona. Asiqale ngomasipala izandla ezikhulu bangcwele ngenkonzo yakho. Ekhaya nesifundo esithe sasishela kule conference yePassover kulisa abantu abatsha abaphume enkonzo. I believe ibe ludlwabevu ngabe ndingekho eshethanazela ekuseni kulise worshippers eziqale kwayizolo elinye sangumlilo ndiyawuvumlilo usavutha bazalwana. And ngebasibuze ngecela sekuphumule njengoba apha yesterday ngera-7 ngothi mna besekudala ndivukile ndixoxa nobawo ondithumele umsebenzi ndifike apha kuye ngo-6 5 to 6 kanti besalala driving on the way to ekhweni apho suka khona ngoku andikalali. When driving back ngizaphinda ne-accident yenzeke ngapha ngokuthi kwila lasekabasa hayi masibe siye ngebalahesa ingayikhupha le nkonzo sihlele awa kuzalwa abantu bathini bahlawule besifike early. I believe ngale nto emnandi yomama ngebebene-awa yabo ndibabukele before ndikhole konweni. So ndiyongeza amandla ukuzithoba kuni ngoba ndinqamle le juice sisephakathi ukuthi bantu ndiyabulisa kuni ngegama lesindile. Amen. Xa wendile abe nemfazi nendoda iyende le esiyamele ingafuni omnye umntu except me ebukhweni bakho uyadlula ekubeni ngumkhwenyana ube ngunyana. Bekunesinto ekuthiwa engekho umkhwenyana abantu ngeke zivume. So njengoba sifika kubo akekho umkhwenyana bakhwenyana qhayisi obenokuyenza nenkonzo endiyenzileyo usibali obesamkelwe ekhaya lakwambuyeleni ongumntwana awayifumanekile before ngokuyazibuyisa sezingane zekhaya. So njengoba sisindisiwe ndiyafundisa kancane ngale nto bekumele uba wamkelwe ngesiZulu kodwa wala umamfundisi umamfundisi ngeke singakholwa amkele ngesiZulu kwafuneka kwenza ukuze abantu bawuzive umcimbi. So esokwamkela usibali ngokwesiko lathixo ndibashiye ebukhweni abawuvanga umlomo testimony esifumanekile ngosizayo asiwuvali umlomo bangcwele. Ndithi mandiqale ngayo ndiyafundisa kutata umntu uzalwa kabini okwakho nalapha zike khona apha ndele khona nalapha aphuma khona uzalwa kabini. So ke bendiyokwenda futhi ke bantwana isiphanga bakuthiwa abantu yasinikwa nomele wangadabuli namhlanje nenkomo ebesama ukuthi kuthiwa kusenze siyeke kanti bathi sihamba konjalo. Haleluya. Isihloko sami sithi nali lifa sithathele. Isihloko somyalezo wami sithi nali ilifa sithathele. Inkonzo yomama le mandiqale ndiadrese omama nali lifa sithathele. Lithi ntombi isihlanu singekho ayikho. Bangenaphi oomama? Yintoni umsebenzi woomama kwesi sihlanu? Njengoba niyemabhrejini niyowenza ntoni? Niyowenza umsebenzi owufihlwe nguSathana kwesi sihlanu. Ukuze lo msebenzi uwuthathe ngobunono, mandiqale ndichaze esi sihlanu. Awungeke umzimba kaKrestu esibizwa ngegama lokuba siyibhodi, siyi-Christ body. Yona into niyaqaphela ebandleni, zonke izipho, zonke ii-offices zingxamele ubakho. Ndawudlula kuleyo mhlaba. Ndizame oomama i-assignment ephuma kuThixo phezulu. Ndizanika oomama ilifa abangasayi bohlukane nalo naphakathi kude naphakathi. Amen. Nani ke ilifa. Masiqale ngesi sihlanu endiprofethayo uba ngoku bebandla nabamabandla awayiqondi le nto sizontshula kweli bandla esi sihlanu. Alikho ibandla likaKristu elinokuma esi sihlanu singekho. Kwesi sihlanu asinako ukuma engekho umama. Ngenkonzo yomama ndizokwethula eyona nto emelwa yaziwe ngumntu ngamnye ongumKrestu, ingakumbi ongumthandazi. Hamba nami ke. Ibandla lakhiwa ngesihlanu. Apha esihlalweni kangangoba athi uThixo mazoyishumayela inkonzo yomama. Uthi uThixo uma ndingafelisha ukuninika le nto bomama xa ningathandazi, igazi lenu lawuza kubo. Ngenxa yolwazi endinalo oluhleli kum linganincedi nina. Masiyeke. UYesu xa ezoshiya ezoyolelo ujonga uPita obeloko esaqubungana ngaye, ajonge uYohane obesentliziyweni yakhe, ajonge uYakobo. Every time ebajonga, ayikho phenduleni kum, ungayifunda bezozifumana. Every time ebajonga unikile intloko abe nexhala, agqibe kwelokuba akekho apha kuni ongaba ndim eyedwa. Okoba bafuna umama badlalisele nje, befuna nje, basebayifakisa. Ukuze umzimba wam ubekho noba ndisekho mna. Yimona ababadoda kaThixo. Bangaba ibandla lingaphoswa ile message. Angalingi uThixo. Ngubani na ke ngoku ongathwala umzimba wam eyedwa? Apha kungcono mandizipakake ndinobele nonke ukuze xa nihlangene nenze mna ndindodwa. Umprofeti eyedwa ayingomzimba. Wasisela uYesu bandla, wathi mandicakathe ngelaa Wathi ndiyohlula ipisi yomzimba wam yenze umpostile ndakuthatha ehamba yedwa akangomzimba liceba yifraction yomzimba engenakoyisa usathana Ngakho ngapha kunomprofethi apha emhlabeni ovusa izidumbu, akanokwenza ibandla, angazivusa izidumbu kuba akangomzimba. Abayini baprofethi uSathana abavusa abantu abafileyo, abayini baprofethi uSathana abenza imiracles because uyazi uba yini azizela leyo into ayilwayo kukuhlangana kwefire. Now I believe before people understand. I can see my flight time. I can see uthole prophet undibona njengabantu besireni eyamire yi-airport ndiyicelile ndidiniwe bantwana bazalwane basesporti ndidiniwe. Uma ngabe ngaba intshumayelo nawuphinda ihlale injalo okwamadilisi mntwana uzothi olapha namhlanje nali lifa sithathele. Bambe mana nishumayele baba izulu. Wathi wena uliceba lam, ndikunika iofisi yobe ngumpostile, nawe uliceba lam, ndikunika iofisi bengumprofeti, wena uliceba lam yabayifresh, ndikwenza umvangeli kwiofisi yomvangeli, wena ulelinye lamaceba wam, uzoba umalusi wezimvu zam, eyipasta. Okokugqibela wathi wena uza kwenza lo msebenzi wenziwa ngutatomfetho, uzawundithisha ibandla lam, ungathishi omngqaqo yesikolo, uthishe ibandla lam kanje. Wathi wena ndikunika umtsho uyigavna le ofisi kuyo is a government office, is an office for governance. Ndikunika ulawulo elizweni lonke, ndikunika ulawulo kurhulumente nasebandleni lam. You are my governor nje, you are the church establisher. Why ndwela why kuba umntu othi umpostile andazi uba zeziphi ii-features neequalities zoba ngumpostile other than establishing churches as 2007. Wedlula ebangani bangona khishini, weza kule ndoda wathi, jonga, ungakulinge xa uprofetha abantu ukuba yona laa nto esawula sindleleleyo. Jonga ndoda, ungakulinge uqhayise ngeofisi yam xa ubeka abamizandla bawo ukuba kuphela abantu ezodibana ibandla leyo, ungaxabani nale bhuda. Mna sibuye uthi ngumprofethi lo, njengoba singasinto ubuya nento uzogayida ibandla, i-guides, ubuya nento zikaThixo ezinkulu. Nithi babe nincedeke ngoku le nto apha kulo nanti ngosi njengoba eza nezinto ezi-fresh from the upper room, uzizisa kuni bathandazi. Isiprofetho sinjengeqanda, kumele siyathanda abazalwane. Please, I never said, I don't know why I said there's no more time. Andifuni ukubona amanqawulele abantu bendilapha ngo-6, ndilapha from 12, ndandithe mamelane so that when I'm preaching because bangcwele nalifa. Mamela bangcwele, ama-devil worship azokwenza ntoni? Ama-devil worship ebandleni, zininzi izinto ama-devil worshiper azizele ebandleni, kodwa ayikho eyodwa leyo. USathane uyanqwenela ukwazi uba ithini iplani kaThixo, and iplani kaThixo to the church iza ngalo uze nezinto ze-upper room, afike bathandaza abaleleyo. Xa zehla izinto zifana nenkukhu itshiswa liqanda ifuna ukuzalela, abathandazi bebandla ngezandla zabo ezishushu akufuneki liwele phantsi iqanda lomama. Yintoni iqanda? Sisiprofetho. Azokwenza ntoni ama-devil worship xa uThixo ethethisa umprofethi izinto zebandla? Wona azoteyika so that eli qanda, njengoba bathandaza belala, ama-devil worshiper alile elanda, liyoba ngamawuwa phi kwaSathane. Akalali umntu ongumthandazi, ide ibe inkukhu iphumile efukwini. Uthini umfundisi? Esasiprofetho awuzuphumla uthandaza ngaso de sibe fulfilled. Okwesithukukazi sihlele efukwini, amantshontsho angene shushu. USathane njengoba enenza ningathandazi, umprofethi qha. Uyarhalela uSathana ukwazi icebo likaThixo liza ngomprofethi for the church. Lifika abathandazi belele, athathe amasatanist a-abhothe the revelations of God. He guides the church. Moya uza ngapha ngoku, kusho umprofethi. Moya ngapha, kusho umprofethi. Not for his big God. Umprofethi akaprofetheli sisu. Umprofethi ubonelelwa nguThixo ngamahlungulu. Umprofethi akazidingi ngoba ndizawunxiba ntoni, ndizawudla ntoni, kuzawuthini. Uhlale eceleni uThixo asizama. Ngondisela ngenkosi ethi inkosi funani. Yohlulani ebandleni kumntu one-gift of prophecy nomntu oke-office of prophecy. Into ebethwa uthi uke wanika iprofethi wathatha nethangisa toliko kuthiwe ngumprofethi, hayi, uoperate ngegift, akekho kwi-ofisi. Mamela lo, this prophet eseofisini amaxesha amabini, ndiyabona ixesha alidlali, there are two watches. Kukhona iwoshi lasesihlahleni, kukhona iwoshi yasedongeni. Umprofethi weofisi yiwoshi enkulu yasedongeni, umprofethi wasebandleni yiwoshi enkulu. But kwezi woshi zombini there is no better watch. Ingekho encinci ayindawo enkulu, enkulu ingekho ayikho encinci. Ngamanye amazwi, uzovusa i-working relationships between the office and the gifts. Jongane bathandazi, oomama, ma-intercessor, le ntshumayelo isemoya. Of a prophet ndiwelo izinto ezithiwa kum zizinto ezinkulu zeSouth Africa, zeAfrika, zeworld for umprofethi ufana nokuxela umthi omkhulu awuwisa ushiye, then aba bona ngokuthandaza baqubula, because omnye umthi ungathi uyawugawula kanti utheni utyale ihlathi. Manje mina abazali umpostile, mna I know my duty. Awukho umthi angandinikanga uThixo on planet Earth to cut off if I am indeed an apostle. Mamela, ubungozi bompostile, ubungozi bompostile ongekho mature, uzawuvuyiswa imithi bangcwele spirits. Hayi bo, as an apostle awukho umoya on planet Earth, awukho umoya underground, awukho umoya under the sea, awukho umoya above endingena authority if I am indeed an apostle. But every advantage inama-disadvantage. I-challenge, singabantu singasenza sibeke ikho ucinga uThixo wayengifisha ngohlobo, ndifuna abapostile bayibone le nto ebalahlekileyo engeyaphosha. Umpostile iseva, umpostile iseva, iservant. Umpostile uyabona owake waphansi ngabo, because uthi uThixo ndizawaphakamisa abatheni abagcobileyo. Abebosele kanje, xa ndigawule umthi ndiyaandamane nomama andingathi ngepawa ngethi imithi yoba ndiyigawula. Jonga ke, kunomthi ekungcono nawugawula, xola kunomthi kunothiwa ngoluyele mangokuzimazi ngamathamba wam yandibagcwele ngamathamba wam ndingeke loo mntu ushiwile bengekho abathandazi, usuke lo mthi uzimele wodwa ube lihlathi. In other words, tyale inyuka because I want to work alone. Bangenakho mama ke waba umpostile ewise lo mntu, oomama bayeza abadini aba-intercessor. Vertical apostles, there are horizontal apostles. Umzekelo, yazi umnakade utsho phambi kwenu so uthi nakwazi ukuvangela, ndinikelele. Uzawuvangelelwa ngubani? Urhatele. Avangelwe ngubani? Ndini. Atheleza amabali ephezulu ngumthungi asasenza. Umpostile horizontal ngumthungi. Ufuna sekukhona isiziba uze phethe ntoni? Inani nesandla uzodibanisa. That's one time if bengasazi yi-horizontal apostle. Mna, I am a vertical apostle. Ebesengithande ndababala la horizontal. Lubabala, naxhasa nalonto. As a horizontal apostle, uzothunga wonke amabandla eTestbody elandela nendinayo esengumpostoli basawuvakelayo. Ngaba imile ingabanga kwi-ofisi kaKristu kuyanikezelwana. Mr. Pastor, Mr. Romero, ngiyakwazi ukuthi hey ngiyafundisa. Ebangcwele, icawe ibetheleke. Kwiicawe zethu, iofisi yabavangeli has been so undermined. Abafana abaphuma emabandleni bawela amabandla ngibagxeki mna, yicawe yasekhona. Umntu uphuma ingidi ukuthi inkonzo yakho yezazivele. Ayisebenzisi akasakhokhwe icawe. Akaholiswa ngokuvangela. Abantu noma nabantu mandiqale lami ibandla. Lo mntu akangomelusi. Uyavuya umtholo xa uthatha iposition yakho uzoba Uyavuya umtholo xa ubabheka abantu baseapostile ingenabo. Uyavuya usana xa ubabheka abaprofethi ingena because soze endaweni engamelanga ukuthi operational. Bangibona ingaphoswa ilento. Sihamba kanje. Okay. Ngenyanga nge-19 wayefuneka mna uThixo uthengelele wandibonisa umsebenzi omkhulu enyanga enqobo ebethelwe yimimoya wayebisha mna kungayivangeli kufuneka phaya apostolic favor apostolic anointing qha nakuba imimoya yasenyanga ndiyibulele xa angene umvangeli enza zakhe adlala zisolo njengorhathelelo asidlala sisono umvangeli ulungisela bani upasta umprofeti mthonwane nangoku laba ivangeli uphinda lihle bethulula kakhulu umvangeli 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 office akawunqasumulo kumvangeli uphinda lihle wala Uyafuneka uvangeli uba angalivangeli kaloku kodwa kulo khona abantu abatsha abasizwe izolo ilanguage yomvangeli izokukhupha ecaweni size ecaweni but iyadingeka sometimes be ecaweni. Isakhona, isakhona. I'm teaching you the church. Iyafuneka le ntshumayelo kaRhadebe yombulo ebandleni. It's not a wrong preaching. It's an evangelical preaching. Engabisisolo ngenkani. But the moment ushumayele laa nto. Ulidlile ibali. Umntu uzobekana ngombulo wakhe abe nesazela sokurhoxoza ke ngoku. Umntu the moment umbulo one word edla umbulo nje unesazela suhlala phansi ngoku somlimaza. Jonga kabini usuku. Kodwa sithatha yamhlafuna. Because urepente usabala. Ndifundisa abazalwane bami. Isono masibethe ebandleni, sibethe 20 minutes kungakathuli. Masibethwe, masibethwe, but be apostolic sometimes until ndisawenza namhlanje. Khona ngoba ubethe umuntu okudliwa uxhemeza. Uyabaqangulula ufuna ubazi iinumba zabo bahlala phi. Uthe ecaweni last week ubuphi nawe ngoba besiphumile besiyovele ubazi ngamagama unlike you. The fact of the pastor, upastor akukho mlindo angawazi. It's either ulapho or uthumele. Ikhona bantwana, I'm teaching the church. Mna uthuleka abafundisi bethu ngenxa yathatha abavangeli ndabenza befundisi mna xa bebhayikaza. I know ndim. I did not go ukhulu umsebenzi thela bevangeli ngabenza upastor, so xa bevuya ayindawo nje. No one could do what they did until said, I am no pastor. So ndabenza upastor bengabavangeli. Nabo pastor. Akukho nto eyenzeka ebandleni angayaziyo. Wazi finances, wazi i-administration, wazi management, wazi i-family members uba lo mama unabantwana banje nogula uyamazi. Is a pastor. Xa sesinophasta ebandleni, soba nophasta banje ngale 20. Amaphepha abhalwayo kukudla kwakhe ezamsawunabazazi wathi banento kuthiwa paperwork sigxothele zona ayiofisi yazo umfundisi webandla noba kuthiwa amaphepha mangaka akalale ngqondo because ikuye nanto pastor ikhona. Fundisa ukungcwaba, ufundisa ukutshatisa, ufundisa amantombi, not by himself. Uyi-electoral, unemehlo lokubona ubana ungayenza le nto kachuze nje because umuntu othe. Jonga umkhithi kwamashiyarhale, jonga ntoni ntoni azobambelela ngoba ndikubambelele. Thetha upastor uyavuselela, uyavuselela, hayi ngentethe ungena umzi nomzi umfumana esibhedlele ekhangela ezithwalelayo, umfumana ezikliniki, umfumana emajele. Xa kuthiwa imvu yam isejele uyayilila nafemini ngomntu emlusileyo. I need a pastor I call you. What the is? No, no, Angelina. Not in the sense of sebandla emthando. Sebajonga ixesha abantu basemhlabeni. Siyalimala thina sithisha bangcwele, I'm telling you. We cannot. Siyabona ngabe kuzoma itishana. Uthi yo, safanele namhlanje. Abazeli bazalwane. Akalapho kaThixo. Attention. By God. By God. Uyithi, ngiyasho amaxoxo ngeke. Akakhamela ngumxesha asicacisa yakhe inje. I am building a church of God, not my church. I don't have a church. I will never have one, but I have to die as well for the church of God. As long as I'm still alive. What is the prophet? Can you see the prophet? Kule verse akuhlala uprofethi bazalwane. Yona into akangumprofethi kwi-fivefold ministry akaprofethi kanti Oh, okay. Umprofethi kwi-office akasebenzi ukuprofetha. It's either ngumfundisi sometimes. It's either ngumvangeli sometimes. Sometimes. But his nature office yomprofethi. So, iyona nto singayifuni le nto thina bantu base-fivefold ministry. Ushumayela, ushumayela, prophesy. Abashaka. Prophesy. Who knows okokuba namhlanje uThixo ngexesha ufuna prophet? Who are you to lead the Holy Spirit? Prophesy, prophesy, tata. Bangifile. Akuhlalwa kuprofeto bazalwane. I-prophecy is one of the rare gifts. Engane iyona ekugcwele amaxoki agcwele over okungqusho. Abaprofethi laba bengqusho bakhona ba the prophets of God. Lala mama nkonzo yakho. La. Okokuqala ndithe umama abalali because iqanda asikwazi ukufana kotata asikwazi ngumsebenzi wegumbi lomama ukufuka iziprofethi asisiwa because lonke ibandla linamademoni uba ngabantu uba ngabakhona nangoku azoba uphila uprofethi akaqashanga Khona information yompostile engathathwa direct from an apostle cutting ever. God will always protect umpostile. Why? Khona ngixoxe naye. Tata, bengibonisa nje nami iBhayibheli ukuthi ngisebenza ngami. Ngizophinde ngigqibeza ngayo. Bazalwane, bazalwane, it is as if now we are starting a church. Yintoni le kanti ebesiyiqhuba yonke le minyaka? Nizoyazi namhlanje. Abakwa-administration kho bantu ababulalele njengabo kwelibandla. Kho mntu obetheke njengomntu okwi-office ye-administration ne-office ye-management. Soze bangapheleli intloko abo bantu. I-fivefold ministry isenje. People are misplaced. Thatha itishaka lonesi, thatha unesi akothi ayopheyinta. Gcwala amapenda kodwa uthiwa zinesi. Andixolele Thixo, mna zange benelakhe, bendingafuni ngabefundisi. Ngeke ndabenza nto bakudala. Thetha bavangeli bami ngabefundisi. Ngezamava ndinifundise. Ngeke i-administration yebandla ibe ne-stress uma ngabe ibandla lingena-understanda i-fivefold ministry. Why? Umpostile akazugilana nomprofethi. Umprofethi angagilani nomvangeli. Umvangeli angagilani nopasta. Upasta angagilani notishara. Yonke loo nto ke ngoku itshatela kwizandla ze-administrator sakuthatha. Yabona jongani, whoever is an administrator yingidi yomoya ongcwele ebandlani. Lo tata ophethe incwadi zecawe usebenza ngayenye yegift zikamoya ongcwele ezifunekayo ebandleni. Once the gift of administration ingabikho ecaweni, uyahleka usathane eloba kuhlabana lodwa because there's no proper direction, because there's no administrator. Jonga lo wencwadi, sabe incwadi abantu banencwadi uthi no administrator no pastor no. Xa sisizana ecawe, there are days ezi-allocatwa ngupastor meeting with the administrator, uzonika ingxelo. As much as umfundisi wakhe uyasubmitha apha, yinto bethu abafundisi bangasubmithi ku-administration ayokhona. No, ndiyayilungisa loo nto. Ngeke ungakhi cawe uxabana nomntu ophethe incwadi zakho. I'm telling you, andifuni phasana because you are less informed. Umfundisi ngokwe-fivefold ministry, Jeremiah chapter 1 verse 5, ukwi-office yantoni? KaKristu. But when it comes to administrative area, kumele ngoba because zonke incwadi zakhe has to be scrutinized by a professional who is called an administrator of the church. Xa sasingena ngoku sithetha abantu ababhatalwa icawe, abanophesana ecaweni, akanamsebenzi ongoma ngaphandle uba ndizosebenza icawe, onama-hours wakhe, yonke into yakhe isecaweni, the administrator of the church. Soze ibandla likhule abantu bengazi uba what is the role. Nawuxabana nodwa mntana, into ozidume kangako bethulele ngoku. Ama-elder ecawe awazi bethungezwa, amanye ophakamisa ibhiza, amanye ophatha ibhabhuti, amanye hayi. I-elder lebandla lento ingaphakathi calling, noba ayikho lona nto ethi ubizelwa li-elder, but kubona izinto, imisebenzi emihle ebandleni nokusijula kwakho wonyule la kuhle uzibona kuneduty. You don't want to fail your position as an elder or deacon. Akupasta akukho mbongo mazinga xolo uba le nto kanjani nangophana ndimane ndiyakroba, ndixhumbe upasteni, ndixhumbe umvangelini, ndixhumbe uprofetha, ndixhumbe ithisha ayinamaphosha. Xa kufika ithisha ndiyadela emabhonisi. Xa sekufika umfeletho kanje, hlala phansi, uThixo wazibakwenzela weJesu. Andinamona because this is not my wathi ndibonele uThixo uzothatha kwale nto encinci ebendinayo because i-office ngani ine-authority and order. Ubazi bonke khona abantu abaziyo milindelo batshate, bazawutshata, counseling yenziwa nguye, counseling wakhe. Uba ngabakanayo ufuna umntu ngomlo wakhe, wenza sure yonke into yomrhanelo up to standard, because nothixo xa isithiwa administrator usenothixo ndiseofisini and nosubmita kuyo nam ndingupastor. Awamntu encwadi kakhulu, yena ngumntu oresearcha idocument zakho. Utishara angazenza amaphepha, akadingi papers of the church, unamaphepha to research. Ugcwele information, ugcwele pile yamaphepha, akawadingi. That's why yena usebenzisana ncakasana nopastor. Akadilakilaki ndisebamamelelana ndisegqaleni umthwalo omkhulu lapha kuni ndizova andithembakala ndithe kuthi ngunomama isiprofetho namadevelopation athume ngumtyholo ofuna zibalathi engasukazi without the Holy Spirit. Athi manje pha uhole lahlala khona ngiyakubathi ndili-devil worship. Manje pha uHoly Spirit ahlala khona, athethe khona. Ndiyabazi abathandazi balele noba kuthethiwe sokusebenza bolana lehle iqanda isiprofetho sivela kubani kulo mthetho ekuthiwa guide, guide, guide. He guides, he guides the church, he guides. Uthatha into phaa phezulu ayi-guide for the church, not for his car. Luphelele yabona izokweqanda change hlaphi phezulu. Jonga lamathelo lwesipanje sibone mama usubona usubuka xa ithelo ithatha into elijongeni iza azomnye andigila ithatha sisiprofetho sebandla siwile. Yeza, iza nkosikazi, sendijonga ngcwele le nto izele ntoni ibandla. Mna ndimele ibandla, unkosikazi i-devil worship. Kumele bagange unkosikazi kungafumani mna ndingusathane, afumane izinto zasekhaya ziphoswe, because njengoba lo njengoba sisehla ugqibile yena ukusehlisa, usikhuphe ebandleni. Xa esikhuphe ebandleni siganga abathandazi bona ke amadevil nje uba azokwenza ntoni ebandleni. Enza le nto ndizobona iza nkosikazi undigile ithathwe nguwe le nto yebandla. Uyakwazi bandlela nyani. Bukelani bathandazi bomama, this is your service. Nibone into enzeka xa nilele, nineqhiya bha nilele. Masiyeke igamba yintoni i-devil worship. UThixo akanacala, ubebeka oomama bakuganga isiprofetho, babhizi ngamathuba eendaba zoomama basekudini. Ndiyanixelela mna uqala kulowo kwam into ezawunibetha ithetha too much nonke. Ikhumbula mama vaya umntu temprano ayinoxesha nendaba, ayinoxesha nephuku. Ingumama likutixesha ziyeke iziprofetho amadevil uyazakha. Madoda, ndiyatshoka kakhulu. These guys, boys, they know me. I joke a lot, but mind my joke, mind my language. Uthe umfana utata wasemthini vele wathi utata thu jonga uphila naye thetha ngomfundisi wamanawo. I will never respond to that. I'm not sure. Nomfundisi bathiwa wenzelena le. You mentioned that to me. I never respond because awukho umuntu endikumva. Oh, God, Shumana ngayo. Haleluya. Abantwana, ngiyacela madoda, kwigumbi lethu, kwigumbi lethu khona umngxuma uvaliwe. Indoda yebandla ayithozi ngecawa, eyebandla ayikhonzi ngecawa. Nanini na kunesidingo sebandla layo, seyikhonzi ngendoda. Mhlobo njani kumama? Aba ngabencwadi bathi lo zezicawa, lo zezikaThixo, udownloadwa ngaye for the church. Shayisana madoda. Take governor and apostle the governor, which is established, and apostle the governor, which is that there are two groups of the apostles. That is horizontal. Lo udibanisa amabandla asenyisiwe ngumphromo vertical. Uku-apostle o-vertical uya kuthiwa uyakhona ashimane, amke ashimane. Then an apostle oduze lebandla wangethunga la mabandla ngu-horizontal apostle. Akasi-establish, uthunge sesi-establish. Emfowethu lo umpostile horizontal uyakhanya ukuthi welo mabona bawenza. Alright, siselendoda umvangeli, he gathers souls, gather my saints, gather my souls. Ona yena makasizwa bonke abantu ngomsebenzi wakhe. He gathers, uyabaqokelela abazise umgadi, unogada. He guards, guides, guards, guides. Unika ntoni? I-direction to the church from the upper room. Lo uyabagada, nogada manje ngawo ngumajilana wamoya. Umfundisi wakhe ngumajilana wamoya, upastor ngumajilana wamoya. Akandithunge lo umsebenzi wakhe to guard izinto zikaThixo. Kodwa uyayibona enobhula, uyayibona la lo uthishala kuthiwa i-grinding machine, bese grindwa phezulu. Sinekuzibhisi khetha khetha. The grinder was there. Fivefold ngisho sana mama mama sana ngathatha sana mama mama masho kakelo the position isa yana tsalo la msonda information andinayo because ngupostile, but for ntoni omama ndizabona mama. Jonga, basendaweni aba babini abanasipho. Lo usendaweni akanaso isithamoya sakhe, makungene umama osisithamoya kuqala. Usendaweni lotata akanaso isithamoya, mayize umntu asithi umoya sakhe. Lelo mama mjongana ngake ngaya kwenye elimini convention yabefundisi kule nto kabishop manyilungise. Jongana manje, why don't you call me a bishop? Huh? Uthanda I'm a bishop. I don't need. Wa-ordainwa as a bishop by God. Le nto ibhishophu noba itayitile ngo-overseer webandla, bishop, ayikho kwi-fivefold ministry, ayinandaba nobhishop, but ikhona, but because as long unebandla uyi-overseer, bishop, qha ngenxa yetayitile neengubo ezinkulu moshile le nto. Get me. Into ethi bishop ukuthi into ebhayibheleni, bayibhile bishop, you shall lay on hands baphile, ayikho loo nto, but ubishop ongumpostile uzobeka izandla baphile abantu. Ubishop who happen to be a prophet, ubishop ongupastor, siyabona abangcwele sanulahlekiswa yimfundiso yesatanisi. Mandithi kwi-convention Before ndiye kule nto, cela wonke umntu ongaphakathi. Ndicela uxolo kuThixo bazofundisa mntase emabebandla. Emabhrentshini wenu nazi prayer items, nazi prayer points. Prayer point yomama ngubani lovala igap? Ngumama. Ngubani lovala igap? Ngumama. In other words, phakathi kweminwe there are intercessors. I-fivefold ministry ingadibani nje, ilinyaziswe ngama-intercessor asadinga teaching, apostolic teachings. Phakathi kompostile umele umpostile besiwa kangakanini, ndibonga uThixo ndinandikawi because nam ndi-exposed. Yingesaba amadoda okuba nepasi nifike umpostile engahlazeki. Yingrace kabawo anenhayisila because nam ndi-exposed. Khange ndisho mfethu. Andibabethwa mama, ndi-exposed. And I'm tossed. Khona umpostile ezidla kangaka nje. I-information iyafuneka. Bazalwane, akukho mntu omele uba angaxhayisi njengompostile. Yonke inhlobo yemimoya ifuna umpostile. Yona umpostile kumele uba axhaswe ngama-intercessor both sides. Kuba bekhona omama abangalali nomfundisi wabo, abangaphuzanga uThixo ngendoda engalaliyo engile. Imimoya yonke ifuna umpostile. Bakho mama. Alale nentombazana, ndithi ubani apho amaphepheni, ubani uvule ingene, jonga ingene ntombi, ingene ntombi, satyakuzongena postile, baleka baleka ntombi, uzokupostile because akukho mntu umileyo apho kwindawo yomama uthandaza. Baleka ntombi, ngamusela ngamusa postile. Uwa kutheni? Akhulula because ubushushu bekazana kumsusa wasenyaweni. Phakathi komprofethi kumele intasengumama, intasengumama phakathi komvangeli, njalo njalo, so that i-fivefold ministry efunwa nguThixo ibe kwiposition oomama bezifolosi. Uzocela ibandla uxolo ukuthi elidinga le information before I proceed to 1 hour preaching. Izama omama, kuthiwe apha akuyo convention nje, akuyo Passover nje. After ke apha ngale ntshumayelo azomphumuza uThixo. Singomama wethu, sixolele, sixolele mzali wethu, sonile kuwe wedwa, Moya Oyingcwele, sonile kuwe Thixo wethu onamandla, asiwenzanga umsebenzi wakho, Nkulunkulu wethu, silihlazisile ibandla lakho, Thixo wethu onamandla, sikhala kuwe Thixo, kuve ukukhala kwethu singomama, Thixo wethu onamandla, kuve ukutshakuzisa kwethu singomama, Thixo wethu othandekayo, siza kuwe Thixo nasebusuku ngale nkonzo yoomama, Thixo wethu onamandla, sithi bona nali izwe lakowethu Thixo, uxolele izono zethu singomama, ungayithobi ingqumbo yakho ngenxa yethu Thixo, sonile kulo izulu nasemehlweni akho Thixo, sikonile Nkulunkulu, sithe silazi ilizwi lakho kodwa safika saphumla endlini yakho Thixo. Hlamba Thixo lamabala asingcolisayo, hlamba Thixo okukuthetha kuninzi kuthi singomama asithandazi kodwa siyathetha. Sixolele Thixo, sicela uxolo kuwe Moya wenyaniso, sicela uxolo kuwe, sibajajisile abantu bakho, iinceku zakho Thixo wethu onamandla, besimele uba sivala amazibuko kodwa siyenzanga loo nto singomama. Sixolele Thixo wethu, sicela uxolo kuwe Thixo wethu onamandla, siza kuwe ebusuku Thixo, siyavuma Nkosi ukuba singaboni, siyavuma Thixo wethu ukuthi siyidelile imithetho yakho, siyavuma Thixo ukuthi nawe siye sakudela Thixo, sibuyela kuwe Moya Ingcwele, sixolele, sixolele Moya Ingcwele, sixolele Moya Ingcwele, Moya Ingcwele, sicela uxolo kuwe Moya wenyaniso, Moya wobugorha, Moya wobulumko, Moya wencebo, Moya wengqondo, Moya wokoyika uThixo, sicela uxolo, siyehla, siyaguqa, Thixo wethu onamandla, siyaguqa, Nkulunkulu wethu, siyaguqa, yini Thixo, yini Bawo, ngexesha lokuthandaza kwethu, wasishiya Nkulunkulu, sukusishiya, Moya Oyingcwele, Moya Oyingcwele, Moya Oyingcwele, ungasityekeli ngenxa yezenzo zethu, ungasishiyi ngenxa yokudela kwethu, sibuyela kuwe Thixo wethu onamandla, sibuyela kuwe Mdali wezulu nomhlaba, sibuyela kuwe Mnikazi webandla, sibuyela kuwe Zulu ndini yesimandla. Baphinde mama bangathi balimale because sometimes isana igule isana safana abantu abadala. Enye into abantu mntakamfeketho kuthiwe makaguqe. Impucuko ingasilimaza because isamente yayingekho. Guqise 1000 so that ibaleka wena ihamba namaxesha ekusetyenziswayo, so ungaxela xa engaguqi is another way yoba senze abanye amadoda baba the more ebanjena kuziphakama. So nanto sima ngenyawo niyixolele wena because asifani nabantu bokuqala nendlela esiphila kuzo. Cela abantu nenze le nto official. Cela ke beze kube brief, ndibonise ukuba noba iSouth Africa iyayikhalela le nto, ayikho into ezawukwenza umzimba kaKristu, alikho ibandla lobukumkani elizoba sebukumkanini kungakalanga le nto. Ndicela official, spiritual and otherwise, uThixo noma lento iyandiphephisa kwabanye abantu, kodwa noma i-540 minutes abayifuni kwezincawo phambi kokushinthelapha, ndizokhulula ibandla le-Christ body in the church so that the fivefold ministry iqalise ukusebenza ngoku inabathandazi, ine-ofisi zonke phakathi kwabandla, siyivule, siyenze, siyi-ordain so that kwamanye amabandla isaliwe le nto apha church body. I declare silibandla eli-operate from today ngenxa yale nto intsha because of this new thing. Umoya Ongcwele uthi mandilamkele eli bandla ebukumkanini obungasoze bokhiwe. Sumala mntakamfethu, uncame mntamfethu, i-kingdom le isumelayo is a church kingdom. Ayikwazi church kingdom ingama ingekho qala five fold ministry, of which before heaven nobusathana angayibamba kwezincawo apha kweli bandla lomoya. Ndi-releasa the operation of fivefold ministry and all the gifts of the Holy Spirit zokwakha ibandla. Xhamazana namhlanje Nkosi ulapho ungcwele, lapho ungcwele. Baba wethu ophilayo, Thixo wethu ongcwele, usesukuthe somandla, sibulela Nkosi uthando lwakho. Uthe Thixo ezwini lakho, okubotshwayo Thixo apha emhlabeni, nawe Thixo ezulwini uyakubopha kananjalo. Wathi Thixo esikhululayo apha emhlabeni, Thixo wethu, nawe Nkosi uyakhulula. Siyabulela Moyingcwele, siyabulela Thixo wethu, siyabonga mzali wethu, uba ngokwenene egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazaretha kweli bandla, Thixo wethu, elisemhlabeni siyakhulula Nkosi. Siyabulela kanjalo ngoba ngokwenene nawe Thixo uyakhulula egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Enkosi Thixo, enkosi Moyingcwele, ngoba ukusuka namhlanje ukubheka phambili. Ndise-Eastern Cape, in the province of the Eastern Cape, in South Africa, as a man whom God has ordained in the office of the apostle. Ophinde wandinceda uThixo, wandilobona ngobuprofethi, ndidibanisa zombini ii-offices ezizii-foundations zebandla. Ndiyalakha ibandla lam upon the foundation of prophets, of apostles and prophets. Ndivumelene namhlanje ndenza okwenziwayo ngabantu benyama negazi. Ndideclarishe angina ndithi there is no church without the fivefold ministry. There is no fivefold ministry without the church. Kodwa namhlanje khulula the operation of the fivefold ministry. Kwakhona omama ebebengawazi awona msebenzi womama wokuzala, wokukhusela umsebenzi wakho ibandla. Njengoba bengekho omama apha, mamelani bazalwana, kwezi offices sike ziphunyuzwe, kuthiwa ngootshaya ehoteni, kulale hotele nomfazi nabantwana. Ngelo xesha abalalanga ngonisehotele nomfazi nabantwana. Uba kule office uMoya oyiNgcwele ayi-ordainayo, ifuna abantu aba-ordainwayo kule nkonzo yomama, ku-ordainwa abathandaza phambili. And i-duty yenu, uMoya oyiNgcwele akazukuphumza. If ungumama weli bandla le-fivefold ministry, akazukuphumza uThixo bengekho abavangeli, bengekho tishala, bebekho pastor, akukho bezofana nawe, because ngoku sizovusa isisithamoya, sizamisa kule nkonzo yomama iinsika zebandla. I-fivefold ministry ingasinsika, but i-fivefold ministry makukuphela akabosha. Yintoni edlalwa ngumama? Jonga madoda, yabona inkomo, udibanisa isiziba ezimbini ngenaliti ingenarhani. Kwi-fivefold ministry, into eyenza i-fivefold ministry ingathi ayisebenzi, bakhona abantu babonile, abaprofethi, abavangeli, but bazinaliti ezihlaba isiziba bengenarhani. Uvisa ubuhlungu xa udibanisa ebantwana. Jongani omama, this is highly prophetic. Ukuze zidibane eziketi, noma ungaza nenaliti enkulu, udlala nje ngqobo zamalapha, as long ingekho irhani is a waste of energy. Ngubani irhani? Ngabathandazi. I-fivefold ministry yinaliti, ibandla. Nyandiva, ibandla yintoni? Sisiziba. Oku-fivefold ministry yintoni? Yinaliti. Abathandazi irhani. Yiyo le nto ibandla lingami kune-competition. Inaliti ikhayisela irhani, irhani ikhayisela isiziba, isiziba. Olapho umama ebandleni angathi ilifa okwamabhiza umntwana akamnikanga, ndizothi nizirhali. Omama belibanga nezintoni? Nizohlanganisa ngokuphathela. Siyeza, ayeza. Edibanisa ibandla. Ngamanye amazwi, umsebenzi wenu nizothunga. Thungani ke bona, thungani, thungani, thungani bona. Ungamxosha umfazi womntu. Ye, yebantwana, nasi inaliti. Senza umsebenzi wento werhali. Nakuthunga, nakuthunga. Thunga, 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 thunga. Ayikho one thing into it is easy sidwedwe because nathi ihlaba ndishilo. My Jesus. Yena umuntu oyinani the gospel. Yona the holiness. Ngeke ungena holiness. Izwi awusumele izwi ungekho holy. Ufana nomuntu ophethe inaliti ugude but uyabalala. Gcwela amaxoka. Gcwela amaxoka. Phiwe loo nto yasukela phansi balala bonke. Yathungela. Umoya oyingcwele ayikho indoda noma ifunde kangakanani ezokwazi ukwakha ibandla likaThixo ingaphili ingcwele. Ngeke lapho abangene. Ah. Ngeke imvula yaphapha lena. Ayomvula uThixo nawe. Thola amavesi amakhulu uyinalile akwazi ukuthula ibandla lisile naliyakhala ayithuki umsebenzi womshumayeli ukudibanisa ntoni iziziba ngenani ntoni ngerhali ekuvula thuyamasana thivula ithi uthi uThixo wadiza ndilonyule womesana ungcina imvula. Xa ndinithulula ngomso niye emabhrentshini. Xa ndinindulula ngomso odlalayo adlale, kodwa ndithi kuni bomama nali lifa sithatheleni. Mama Denise, praise the Father session. Sobona number 2. Nali lifa cashboard sithathele. Ngoba sibulela nesiqotho, ngoba usithanda kangaka, ngoba usinakekela ngohlobo, ngokuqala ngokwethu nge-fivefold ministry namhlanje, nge-unity Thixo wethu singadelalanga. Siyabulela ke Thixo wethu ngoba namhlanje uzibonakalisa umsebenzi wethu esingawuqondi. Thixo wethu besingaqondi ngamanye amaxesha uba yeyiphi le ngoma ekumele siyidlale. Namhlanje ukliye ukuthi uyasibonisa elowo nalowo kuloo ndawo akuyo uba makadlale eyiphi role egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Bawo, naba ke Thixo wethu sebemile bebambene ngesandla as a sign of unity. Siyayamkela le unity iyenzeka right now ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Bawo, siyabulela ke Thixo wethu ngoba kuyenzeka, siyasebenzisana. We declare and decree that Thixo wethu kuyenzeka egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Bawo, yonke le nto Thixo wethu siyenza sinothando egameni likaYesu. Bawo, siyabulela ngokuqaleka kwale NPU yokusebenzisana singadelalanga, singajongananga ngokuandamanyana kwiofisi ngeofisi, umntu ethatha iposition yakhe. Father, we declare and decree that wonke umntu uthatha iposition yakhe egameni likaYesu Kristu. Akukho mntu uzobambisana nomnye, wonke umntu ubamba iposition yakhe, bamba iposition yakhe ngegama likaYesu. Hlala kuyo, yamkela iposition yakho, yamkela iposition yakho. Bawo, siyasiza. Siyangqiniswa ngegazi likaYesu namhlanje ukuba kwenzekile egameni lakaYesu. It is done, it is done, it is done, it is done. In the name of Jesus I pray, amen. Masethe umoya wesithathu esikhulu egameni leNkosi uJesu. Unkulunkulu wami uthi namhlanje iminqweno yami imbeka Yesu. Yabona namhlanje ndolala kamnandi soloko. Nkonzo yomama ithandile uThixo. Omama ithandiwe uThixo. Ningokhethile, ningothandiwe. Omama, uMoya oyiNgcwele undibonisa urumo. I don't know why. Ndibona urumo ingathi apha emoyeni wam uthi uThixo njengosa ekuyisivumo mama. Qala omama belibandla besindwa. UThixo uthi undihlelisisa. Bonke abakuvaya ngoku bayakuhleka kunye nam. Kushiya umyalezo in my spirit. Kunento athi mandithi ningosara namhlanje nami undihlekisile uThixo. Bonke abazama ukufa oku abangekhoyo kule convention nabo besemakhaya sawufika sibahlekise kuba nathi sihlekisiwe namhlanje. Libala le mali, soze nayo. Sekushilo. Kweli bandla thina, if ifocus isemalini, thitha ukiwe soze nayo. Uzawungqoyintetha ne-10 rand, khokhela imali. Why? Bethu funda kum baxela bendithenga imoto of my choice every time. The bonus, I qualified for the most expensive cars, but mhla ndathunga le nto, ndandingamateki thenga into ezikhaya, ndilipaka ngesikwapa ndinothotho. Bathi befundisi, wayigcobe kangaka usuka kaso. Athi, befundisi, ndinika ilifa. If ukweli bandla sifuna imali, uthi uYesu yehlanzini sendiyibeki thina bangcwele silibandla elifike noKristu apha. Akusokoli uThixo ukuthumela inhlanzi, nazi inhlanzi, but ezi nhlanzi awuzilobeli. UThixo tshintsha lo mntwana ngalalo zakho, tshintsha lo mntwana ngalalo ebusuku. Uthi umuntu apha uyangizwa ukuba mhlawumbe usengcobo wena uyathandaza umfundisi wakho, uthi udlala khange afuneke abantu abafuneka namba zabo apha kuni angatsha abele othi nijithwa nguThixo. Athi uThixo ndiwenza ihlungulu yonke umntanam and see your blessings. Ekho umntu ondlamalanga nje hayi ngethixo andiyekise imali engaka, ndiyiprofessional, andinabhizi nezwa, but I dare ndisikelele mkini Thixo. Kweli bandla akuyona liyavuza ngomso uzaphi sokunika imali. Tomorrow I'm coming, I want to give you your money. Njengoba bendibeka mna ke njengam onethuba zahlukene, why athethe why? Sometimes andinoyanga kuwo akumakhohlakala ndikwazi uba afana nditwana, because if you feed ngemali you miss your chance. Ndifuna nam imali isele bakhabatha imali atshintshe umntu ucifakala oze kuze ndikile kuthiwa unemoto entsha khange ndifune. Angitheni angiceli, ndithi ngenye imini novuka kwam brand new car andifune wanofibela tshona sitshintshe ezicela imoto soze ndicela imali imoto wadlelwa ngcwele. Hayi, akuyomene yaphekela mna imoto eyami imoto ikuni. Oh my God. Ah, mna andiphakamanga eyami imoto ikuni, but I dare ndinokuhle amaxolo maxolo khawuleze mani ukuthi nje ingathi ndiyasokola ungcela imoto. Ayiseyo moto kaThixo leyo yam. Eyami imoto bantwana, I will never even know ozongipha imoto kwawusisegeyithini from God. That's why abantu bekhwela imoto zamadevelish, because becawe nothapha abantu bakhwela imoto zefundisi imoto yabo ziphuma emkhathini imali ezithengele imoto umfundisi angafele emveni ngale moto iphuma phezu kwamanzi cinga ngemoto. Not everything that shines is gold. Not everything that looks so glamorous is God. Is God. Khona abantu abazana ecaweni. Khona abantu abathunyelwa umkhathi. Akumelane ukutsho iPenz. Yabo. Wena imeneji yakho ibethe esibindini soze kwesigaba. Cela ithembe moya manje. You will kill your ministry before time if the love of money. Kanti ke ndiyasuka. Ngashiya hayi angakuhamisa leso. Jonga xa ndiblessa ngokublessa wena. I'm a blessed spiritual. Ngalo mama bonke bathathe wena. Madoda. Seek first the kingdom of God. Madoda. Seek first the kingdom of God. His righteousness and everything else shall be added. Matthew, ubizo lwale nkonzo nguMatthew 6:33.